ani colleague, ani Mister Sanjit, Bisramganj sub-zone chairman, phai manjak chini khoroknwi honorable MLA tei MDC. Tabuk oro leader khoroknwi nango hai se kok. Bwskangni chobani bagwi. Khwtwng ba hai sorkar tongkhe bosor waitham manai. Kintu chini naharmung khe choba thinangni chini je generation no mwthang kalangnai aboni choba se sobse important. Chwng saimano Bubagrani je ekta bikolpo, je wansukmung, je thought Bubagrani, belai khe wansukma kotor. Tini Bubagra phaimani pore, politically hapharo phaimani pore, thangsani hapharo phaimani pore, Bengaluru hai jaga tring palai tongo tini. Delhi, Dehradun, Bombay, Shillong, Guwahati, tring sini bisi kwtal 21 tarik December. Agi chwng tring tamo saisi manya. Tamo sara biswo tring palaijak tongo. Ar Bubagrani wansukmung, eto Bubagrani wansuk eto kotor chini borokno twiwi. Kintu Bubagra je chwngno je hamjakmani, abo hai khe Bubagrano hamjakna nangnai. Chwng maya wngya, chini yok sama chwng manai. Sara prithibini borok Tripura rajni history, the largest history in the world history o, chini bo kotor history, itihas. 184 kingdom was ruled by the Tripura no rule khaikha. 184 jona raja to o raja rule khaikha. The history of the world largest history. Tini sei rajani busuk, sei rajani bwsa Maharaj Sri Bikram Manikya ni bwsla tini o dophano mwthangnani hinwi tini bwskango agwi phaio. Bo sao, chori nakhaka ang jail chanai, jail barega Tiprasa bisini hatega. Koijono romnai nwng? Tiprasani bagwi jail phone sanani bagwi nai Bubagra raji tongo. Hingke chwng Bubagrano bai khe hamjaknani bai khe logi rana. Thalai salai taibo chwng phuru kamle. Tripura rajyo tai kaisa itihas sei phuru kamle chwng 27 tarikho. Agartala sohor haduli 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 sika haduli. Dor dor kwrwi tongkha. Prai 2 theke 3 lakh borok thangkha Bubagrani ringma bai. Tabuk BJP ni koyekta koborok, jemon Bikash Song hai. O je Bhador mas na tamo hwnwi phaikha hwnkhe amo buisa phai koborok hai. Bongni BJP ni nukhungo amo buisa wngkha tabuk. Amo buisa tamo sadar simi no agra gungra thaka BJP no obosta tabuk sirok. Abul tabul kok sanani suru khaikha. Tiprasa rokno se boiler khukti khuknai bo. Yakari apho masa para. Tini buthari phunukha bo, mune ro. Tini BJP nai khoroksa Tiprasa butharjakha. 2 ghonta age Krishnapuro. Tar mane, sabo khairabo. Nwng ma khe Tiprasa area o nwng sari bono khairabo. Nwng ma hamnai. Kono BJP leader no chwng tai jai o jaga bo, Amtali Golaghati o. Challenge! Chwngbo ready tongo jail o thanani hai se kok. Dophani bagwi jodi jail chanani hwnkha khe jail chanai tobo dophani kok sanai hai se kok. Pisa hatni wali ni hamno. Chwng Bubagrani team, Bubagrani dol chwng. Boni bagwi phainai 18 tarik je Kokborok Roman script, mar khe common issue mo tabuk. Chwngno divide and rule khaina bagwi Chakma rokni kok tisai Manik Saha saka. Chakma rok to আপনারা যে কোনো ভাষা bai, যে কোনো language লিখতে পারেন, আপনার কোনো আপত্তি নেই। যদি আপনাদের যদি হরফ থাকে, আপনারা হরফ বানিয়ে আপনারা লিখুন, কোনো আপত্তি নেই। Tiprasa kok tang saliya. Yakha jonojati, jonojati. Jonojati, jonojati ni tlango. Tiprasa, kwbangma borok English medium porinai tabuk. 100 jono, 100 jono Tiprasa no kongwi English medium porinai. Tiprasa education bari tongkha, sikha bari tongkha. Bisramganj hai jagao ekta parani, ekta area ni tin jona khoroksa TPS tei khoroknwi TCS pass khaio. Belai khe jak tongkha buini bosongni borok Bisramganj. Nogor panchayat khainani bagwi nai, ADC area ni nanani bagwi nai, nogor panchayat khainani bagwi nai, thik aro bo khainai, bibak jaga wanjwi rok tabuk chini ukologo dagwi tongo. Karon Birsa Munda emon ekta bo center wngnai, Tripura rajyoni number one hub business center wngnai Tripura rajyo ang tini saka. In future, second city wngnai Tripura rajyo Bisramganj. Omono tabuk borokni borok mokol yoktani suru khaikha. Siki to harbari tongkha. Are, ang 1980, 1990 ni hai, ang dabra song 90 ni jagao 9000 ni jaga najak, ang jug hai khe borok tono muchung hai singno. Ani bwsa, ang tini aswk pori lekha pora khaina aswk sika, ani bwsa khe ang pilot swnamna muchungya diba? Ani bwsa bo haino ang hai kheno rajniti khainai hai ta. Tini nini bwsano, nini busukno, tini baisukni amolo borok onek kosto khaikha. Muni wansabari kheto ma thangkha, mai ma rakha, tesli ma thangkha, tini boni bwsa tei kisa poriborton wngkha. Boni busuk oboisoi poriborton wngna nang, nangya sadi. Na, na. Tiprasani nukhungno poriborton wngna nang, nangya sadi. Abono poriborton tubui phainani ekmatro sabo? Ekmatro bubagra sabo? Ekmatro sabo? Bubagra. Boni bagwi se bubagra biswas ma khainai. Raj poribarni khoroksa, dynasty, Manik dynasty ni khoroksa prince, chwng bai hadul chai tongphaio. Abo imagine khainai de sikok. Bikas sadharon tho rang sai manjagwi je kapkha Bikas, ha? Hai hui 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 je kapkha, nono sabo rang sai manjagwi kap di hima. Tabuk bukur se phuknai bo. Tipra Motha rokno bukur phuknai hai da. Tipra Motha rok wansano se kiriya wngnai, Tipra Bikas no mendrop kiriya se khai sikok. A rang sai masna goni pro je kap khai ta, bo tamo khai Bikas ke, o Nitin Gadkari, boni je sorok poribohon montri. A Tripura rajyo biyang tei highway wngnai, abo map, agam map wngo. A map ni khulo khe, a lama yang khalai khe, aro building tango bo. Aro a building tangkhe 3 lakh, aro 3 koti mano. Lama thangwi swbaijak khe. Abo ekta business boni. Mon phuto je buja kha suak khe phe, mon phuto aro tas thwngwi, tas thwngo suak tongo bo, o montri khe swkang mon phuto. Tobe ang boni parcel sana thangya se kok. Bikas ni sombonde bohut chini thani toitho tongo. Bo CPM khai tong phuru, sudu mutu contractor se bo aphuru, 25 lakh ni 10 lakh ni samung khai rwnai. Bo sao Tiprasa rok norok bwrwi rok bukur khuk khukjaknai bo bai, Bikas bai, khuk khukjakno. Bikas tam khai tangsa hwnkhe. Bikas no khuklainai bwrwi rok tabuk khe. Bikas husiar kintu, nono bwrwi rok khuknai se bukur. Tiprasa rok no nwng DW rok si siniya bai se. Tai masa thangkha. Chwng age tai masa Manik Saha, chini state chief minister. Sutar Mura o kaisa program khaimani. Aro Bipin, Bipin daham tamnani bumo. A Bipin aro program khaina naimani, khaimaliya. Last CM no se tubui ma khaisio. Abo bo boroni kosom mang bwrwi rok. Eke kosom somo, sono somo, son. Boroni bwrwi kosom twi phaibai kha truck bai. Ma sabar Tiprasa kwrwi. Abo to kobor no kok le silent, silent no tongnai kha ta. Thangwi abul tabul sai Bisramganj bazaro ekta bazar soba khaigwi borok kwrwi bongni tabuk. Nongor to tongkhna tabuk VIP rok masa tongkhna chati swk mai khe. Abo ang chamai no. Da Sosini boni sala khe ang chamai ya de. Bo masa tongkhna. Bo ranu ramu, ranu ramu, ranu ramu. Borok ang sai ni. Biyai phasi doro phai ra bo. Tai gari khana BJP no oro. Somo to gari kha BJP. Boni bagwi thansani phan. Twrwk twrwk Tiprasa rok tabuk thansa tamo hwn bwkhao tale sob khana hwnwi asa khaio. MLA mano thansa 38% se tini MLA tubukha. Abo nwng saichung ang saichung khaima ba phai abo. Joto choilam Tiprasa rok joy kha. 28 o, 2028 o, chwng haino hai, oro chwng MLA tubui phinai chwng haino hai. Tangwi thansa khe ma tongnai. thansani bwswk tongthok. Tini sara Choliam area o kunu ekta gondogol kwrwi Bubagrani team, Bubagrani Tipra Motha phaimani pore, chini Tipra Motha phaimani pore. Bwswk tongthok. Chwng aboni bagwi uansukna nango. Tini Bisramganj bazaro Tipra Motha party somoi tangmani pore potongno thuk khui tongkha dogan. Maya. Maya, Tipra Motha phaimani pore sal kwthang kwthang haino thabra lai tong sio tabuk buini bosong borokno. Abo power, abo speed Bubagrani. Chini ha chwng sason khaina nangnai. Chini ha o chwng tei buya bujaknai hino. Bisramganj chini ha. O jaga ta nai Manik Debbarma. Tabuk prochar bai dolil tongo. Tabuk phone case khe mat sabo ma tongo ro bandi rok. Nore school tangni ni sirbo, bazar dui tala, tin tala nok tangni ni riya, nok bongno, kaisa bo jaga ni bumung guri bongni tabuk. Sabni ha, sini ha. Ani daduni amalo najakmani, ani kusungni amalo boni siyagwi nanai sing bahai se kok. Abono thansa nango. Sini halo chwng kebono riya. Chwng siya wng mano, chwng butua wng mano, kintu chwng sahosik tai chwng borok belai maya gwnang hai se Tiprasa rok. Boni bagwi chwngno sujugo thogo kha. Ani ba kotor amalo chini jaga kwbangma nakha. Kintu boni busuk, tini chini busuk amalo chwngno kebo nai maya nai tabuk. Tai bisiya, tai 5-10 bosoro Tiprasa rokni bahai kwbal talika bahai khe swlaijak naidi. Kintu o talika kosomma phurna muchungya hwnkhe BJP thangkha khe phaikha. Talika kosom khe mang bwswk tonglaini hino chwng tissue kasana khibai khe bole chini o talika tengna nangla da na nang sade. Business ma khainai se. Lekha pora manthok bai thak English medium ma porinai. Nangkhe cheli phali pha to bwsani English medium pori di. Bai khe chwng ne ahuk yang ne. Bisramganj deep sak khaka. Ang je dino khoroknwi TCS, khoroksa TPSC pass khe phuna, a dino ma kapkha, khusi ni. Bisramganj to gorbito wngkha, sara Tripura rajyo. Abo ekta gorbo ni kok. Omo ekta chini gorbo, proud, se proud saimano. Kono area kwrwi sara Tripura rajyo o Bisramganj TCS officer khoroknwi pass khaikha. Khoroksa TPS, tabuk direct DSP wngwi bo police ni. Abo chini gorbo, abo chini thansa, bwskango thansa chwng lekha pora twi bo fight ma khainai, chwng rajniti babe bo fight khainai, dopha jokhon chini nangphuru norok ma ongkhornai, bwskangni 18 tarik Roman script no tini sara Tripura rajyo o hor chwngnai. Ang Bastoli ni bwrwi rokno bo tini invite ri khalamo, norok tini je phainai rok Bisramganj o 18 tarik 4:30 somoyo kisa himwi phaibaidi. Chwng musuk rally khainai. Musuk rally khainai sara Tripura rajyo hor chwngnai adino. Sudu Bisramganj simiya sara Tripura rajyo musuk rally khainai. Roman script ani mani kokno ang tamo basa bai sinai abo mukhyamantri no sana nangya hai kok. Abo Narendra Modi sana nangya, ang bo language bai sinai, chwng Roman script bai se thwngjak si bo nangya ni sini. Bo basa bai sini kokno sinai. Abo bai se phaima khaisi khe bwswk talika ang sini. Abo bini sini je dabi, tripartite chukti mane, o bukur khuknai hinai rok, morok kasui tongo. O Bikas rok, Bikas tai waisa kabunai, 28 swkang kabunai bo. Jodi ready khe tongdi, bo to tai ticket maliya 28 swkang. Hingke bo kabunai tai waisa. Bikas waisa kapkha o rang chai manjagwi, tam tai waisa kabunai 28 swkang bo. Aphuru khe bukur da khuknai norok, bukur da ranai jesa khaisi bono. Boni bagwi thansa ma tongnai, thansa. Manik Saha tam sago sago, Chief Minister. Thansa, unity thakte hobe. Thansa is the password Tipra Motha. Yes, Tipra Motha ni password thansa. Tabuk sini nokol khai thung. Bubagra nokol khai thung. Wngliya tei karbar hai jeko. BJP tai batai manliya. Abo se 28 ta, 28 ta twi sorkar sa bo hisabo oro bibak mo thangma BJP to. Oro bo bai mane bo. 28 ta ma phaino bongni. Ha phaino. Phaino 28 ta, 28 ta ma. Abo sailem ya, sailem rok kok samaya diba. Amo bo se hap bong bongni abo. Agi tei mano Hema Malini no twi bai rok hai twi Rampodo. ADC ni buphang se rang le. Twmani rang puisa le norok le, norok le hai khe rang rok norok le hai khe swbai pailango. Rang ni buphang se ang ko tabuk beng thang khe Rampodo. Tabuk khe Khampodo thung si bo. Tabuk negotiation ni tamni rok ni gai potrika rok kai tongo. Rajniti khnadi. Power tini tongo khna kwrwi. Party tini tongo khna kwrwi. Kintu ang nwng joto Tiprasa khe tongnai nang le. Party ni bagwi party tini phai khna thangnai. Ang Tipra Motha no tabuk rajniti dol he ang khaya. Tipra Motha kaisa movement se. Manthai no sanani bagwi thangsa wngmani se. Ang bono dakphano party ni uansukya. Tini sikla rok college o porinai rok bubagra hwnkhe hai borwi somaio. Tini oro khoroktham khoroknwi tongo oro BA pass. Durjoy MA pass tongo, Biswajit BA pass tongo. Borok chakri kuchuk tongma hwnle tang bai borok tini bubagra logi phai. O dopha no thansa twi khe yok sema rwnani. Kwbangma English background chwrai rok tini bubagra logi samung khai tongo. Tangwi yok samani mana muchungkhe. Omoni bagwi se abono thansa khe ma tongnai. O thansa no jodi chwng jodi siniya khe, haini hai jora tari grai ma kangnai. Onosondhan sari ma kangnai. Thansa kwrwi khe ek somoyo kanlai khe onosondhan, onosondhan nigrai khe yang wansa mari chole mai ralai onosondhan nigrai pai tongo. Tin ber Georgia, aboni pore Georgia ni hoka, aboni pore tin ber ni hoka, aboni pore ke para para age tesi khayo, ke jonota ri khnai jonota khwtwng, omo to maslai se poriborton phai khe nai. Abono to je jaga ang hapna gap te rok ga ya bo, ari khnai. Omo hai tin, omo tin thaka ble. Ha? Nogoro to cinema hall gana Subudh Pal ni. Ticket tanai ke nogoro nang. O kumi Dilip sok thimi ka tamo. Cinema hall nogoro gana Subudh Pal ni cinema hall to joto nong yang ma. Tum kha kaisa ba building nok kwrwi ba tin nok kwrwi. Khinok rai simi thong abro. Khinok rai le grang grang ba. Nogoro boro Ramkrishna Mission gana rogo tongna. Eto obab chwng ekdin no tabuk o chwrai rok sai man rwna. Chwng maibo, mai chana hwnkha khe hor 8ta no nasima tong. Hamjak de, norok ano kunu rwna nangya. Na rang, na mairum, tamo sabo, kisa kono sanya bugra. Sudu ekmatro tamo sa, thansa. Hwnkhe chwng, ang bubagra hwnkhe norok thansa hwndi, jotono bachainai. Ang jotono bachai kisa, ang bubagra hwnkhe thansa hwndi norok. Jotono bachai.